Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Европатәи адипломат иҭабуп иҳәеит ирҭо адгыларазы. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа раан аҵхынтәаҩра аҿынтә знапынҵақәа шьҭазҵо Анти Турунен. Аԥсны аҳәаанырцәтәи абиометриатә тәылауаҩ шәҟәы рыҭара иалагеит, уи ҿҳәарас иамазаауеит 10 шықәса. Ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцамч ахә ахызымшәаауа аҭакԥхықәра рыдҵаразы Амшын Еиқәафымцамч аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы аҵхынтәаҩы Анти Турунен. Аиԥылараҿы Европатәи адипломат иҳәеит, инапынҵақәа злашьҭеиҵо ала, иара изы ари шҵыхәтәантәиу еиԥылароуп. Анти Турунен иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵоз адгыларазы. На протяжении 7 лет моей работы в этом непосредственно статусе у меня была возможность наблюдать за очень многими позитивными событиями, позитивными развитиями, в частности, которые касаются проектов, связанных с экономическими возможностями, улучшениями в области социальных моментов, а также ситуации, касающейся инфраструктуры в Абхазии. Я убежден в том, что мы и в дальнейшем будем оказывать вам поддержку. Я имею в виду все эти агентства ООН, которые представлены в Абхазии, готовы помогать вам во всех необходимых вопросах, в частности, касающиеся вопросов документации, проектов, связанных с образованием. Все те вопросы, которые сегодня находятся на повестке дня, которые требуют решения. И эти решения, я считаю, могут быть найдены на основе наилучшей практики, которая имеется в распоряжении международных агентств. Много вопросов и проблем, которые есть, решаются. Значительная часть, к сожалению, иногда бывает не так быстро решается, как хотелось бы. Но надеюсь на то, что возможности, которые прикладываются к решению этих задач, будут способствовать улучшению ситуации. Мы с вами прилагаем массу усилий для того, чтобы все-таки снимать напряжение по многим направлениям. В то время, когда международные структуры принимают активное участие в этих процессах, к сожалению, грузинская сторона, я это говорю в первую очередь, продолжает блокировать все те вопросы, которые связаны с темой даже гуманитарных вопросов. Я не думаю, что это придает ей больше авторитета, но это есть. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Сергеи Дбар ихьӡ зху Аҳәынҭқарратә Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аусура иалеигалаз ихәҭа ӷәӷәазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп Виачеслав Габраа. Иара убас ақыҭанхамҩа аусхк аҿы шықәсы рацәалатәи лыҵшәа бзиалатәи русуразы Лев Ӷәырџьуеи Иури Аӡынбеи Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп. Атәыла афымцамч арҿиареи зквалификациа ҳараку акадрқәа рзыҟаҵареи рзы Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз афымцамч аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихьӡоуп Виктор Вершинин. Иааиуа амза инаркны ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи рҿы инырхуа афымца лашара ахәыԥса шьақәзыргыло амаругақәа рықәыргылара ауааԥсыра ирыдҵахоит. Абри атәы рҳәеит Аԥсны Амшын Еиқәафымцамч иаҵанакуа афымцаҭира аҟәша ахаҭарнакцәа. Аԥҟарақәа ирықәымныҟәаз атәыла ауааԥсыра афымца ахәыԥса шыддыршәало атәы ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ауааԥсыра инырхуа афымца лашара ахәԥса зыԥхьаӡо амаругақәа рықәыргыларазы ақәҵара рыдыркылеит 1989 шықәса рзы, аха усҟан уи иқәзыргылаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷын. Иахьа уажәраанӡагьы ус еиԥш иҟоу амаругақәа ззықәгылам рацәаҩуп. Афымца лашара ахәԥса зыԥхьаӡо амаругақәа ззықәгылам ауааԥсыра ахәԥса ршәоит ирзаԥҵәо акиловатт ала, мызкы уи 400 мааҭ артәоит. Аха еилкаамкәа иаанхоит мызкы ҭыӡҭыԥк заҟа киловатт афымца лашара ахы ианархәаз. Ас еиԥш иҟоу аилыбамкаара ҟамларц азы иаарласны аҩнаҭацыԥхьаӡа афымца лашара зыԥхьаӡо амаругақәа рықәыргылара ауааԥсыра ирыдҵахоит, иҳәеит Аԥсны Амшын Еиқәафымцамч иаҵанакуа афымцаҭира аҟәша аиҳабы Инал Лазба. Иара иажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы уи зыда ԥсыхәа ыҟам, акы акәны иаанхоит. Афымцамч зхы иазырхәо абонент имазароуп аԥхьаӡагатә априбор. Убри имамзар, ҳара ишьақәҳаргылоит аамҭа, убри аамҭа иалагӡаны абри априбор иқәиргылароуп. Афымца зыԥхьаӡо априборқәа ауаҩы ианимоу, иаҳа аекономиа дашьҭалоит. Априборқәа анимам, аекономиа дазхәыцӡом, ишиҭаху ихы иаирхәоит афымцамч. Инал Лазба иажәақәа рыла, аусурақәа хацыркхоит ақалақьқәа рыла. Ҳара ҳхықәкы афымца лашара аиҷаҳара ауп, ус еиԥш иҟоу амаругақәа ҳҩнаҭацыԥхьаӡа ианықәыргылаха, ауааԥсырагьы ҳафымца лашара еиҷаҳаны рхы иадырхәо иалагоит. Иара убри алагьы ҳафымца еихшарҭақәа русура еиҳа иармариоит, имаҷхоит афымцамч иаиоуа ақәыӷәӷәарагьы, иҳәеит Лазба. Абонент асчиотчик змоу иаҳҳәап, шаҟа ихы иаирхәоз убриаҟара ишәоит, асчиотчик змам 1000 киловатт ишәоит. Уи хәыҷык ииашаӡам, избанзар уи 1000 киловатт ихы иаирхәар ҟалоит, еиҵаны иаирхәар ҟалоит, еиҳаны иаирхәар ҟалоит, ҳара иҳаздырӡом. Убри аҟынтә еиҳа ииашахоит доусы иаирхәаз ала, убри, шаҟа иаирхәаз убриаҟара ашәара. Убри ҳара ҳадгылоит, насгьы иҳарҽеир ҳҭахуп, азакәан ишаҳәо ала, ииашоу аԥхьаӡара. Иахьазы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа иқәыргылоу афымца зыԥхьаӡо амаругақәа маҷым. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа афымца ашьаҟақәа рҿы ақәыргылара иаҿуп иҷыдоу аԥхьаӡаратә маругақәа. Урҭ акомпиутер иамадоуп, убри аҟынтә аԥара зымшәаз ауааԥсыра афымца рымаххоит иаразнак. Макьаназы ас еиԥш иҟоу амаругақәа ахьықәыргылоу аҭыԥқәа маҷуп. Афымцаҭира аҟәша аиҳабы Инал Лазба иажәақәа рыла, ауааԥсыра инырхыз афымца лашара зыԥхьаӡо амаруга ықәзмыргылаз алашара ахәԥса даҽакала иддыршәо иалагоит. Ииашоу аԥхьаӡара уи иаанагоит, абонент аԥхьаӡагатә прибор имамзар, аҩны изҭагылоу афымца приборқәа зегьы иааидкыланы, 24 сааҭи 30 мши ԥхьаӡаны, убриаҟара, убри иахьӡуп по установленной мощности ҳәа, азакәан ишаҳәо ала, убас иҳаԥхьаӡалоит. Аха абри аҩыза асистема еиҳа иашоуп, избанзар уигьы ҳара нас иаҳԥхьаӡалоит асчиотчик иқәиргылаанӡа. Асчиотчик иқәиргылар, нас ихы иаирхәаз убри ишәалоит. Ақалақь ҳахьналс-аалсыз иаҳбеит аҩнқәа рҿы алашара зыԥхьаӡо амаругақәа шықәыргылаз. Ауааԥсыра ракәзар, аҭыхра мап ҳцәыркит, аха ус ажәала ирҳәеит, алашара зыԥхьаӡо амаруга ала ахәԥса ашәара шырзымарио. Ауаҩы аԥара зхишәаауа идыруеит, рҳәон дара. Фатима Гергеԥҳа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еиҟароу алшарақәа рзы ауаажәларратә коалициа имҩаԥнагеит зымаха-зышьаха еибгам ауаа рыбзазашьатә зҵаатәқәа ирызкыз астолгьежь. Уи аҟны тема хадас иқәгылан ахәымхацәа рыԥсҭазаара арманшәаларазы иҟаҵатәу. Астолгьежь аусура далахәын Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Астолгьежь еиднакылеит зылшарақәа аԥкәыргәа абзиара аиӷьтәразы Аԥсны араион центрқәеи аҳәынҭқарратә еилазаареи аргыларатә усбарҭақәа знапы рылакуи архитекторцәеи агәыҳалалратә фондқәеи рхаҭарнакцәа. Урҭ зегьы злацәажәоз атема азкын зылшарақәа ԥку ауаа рыбзазара арманшәалара. Уажәы ҳазлацәажәо иҟаҵатәуи? Ус иҟоу ауаҩы иԥсҭазаара еиӷьтәразы иҟаҵатәу, ҳазлацәажәо азакәанқәа аганахьала иҟаҵатәу, ишԥаԥсахтәу, Аԥсны иҟоу азакәанқәа, иаҳҳәап, ауаҩы аргылара ҟаиҵозар, иара азакәан, иара иҭахы-иҭахыми инарҟаҵозароуп ишахәҭоу, убырҭ, убас иҟоу акатегориақәа ауааԥсыра рзыҳәан иманшәаланы иҟаиҵарц азы азакәан инарҟаҵароуп. Егьыс нас ҳазлацәажәо абас иҟоу ауаа рызнеишьа, рхаҵгылараҿы, рыԥсҭазаара арманшәалараҿы, дара рдунеихәаԥшра аԥсрахразы иаҭахуи, ҳара иҟаҳҵарц иаҭахуи, дара рыԥсҭазаара еиӷьхарц азыҳәан. Абри азакәани ҳдунеихәаԥшреи абарҭ ҩганкны ҳазнеир, дара рыԥсҭазаара иҵегь еиӷьхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Зегь реиҳа зҵаара хаданы иқәгылоу акы акәны иҟоуп ахымхәацәа еиуеиԥшым аусбарҭақәеи атранспортқәеи рахь рнеира армариара. Џьара-џьара зылшара ԥку рхы иадырхәаша амҩа зынӡаск ишыҟам атәгьы ҳәан. Еиҟароу алшарақәа рзы ауаажәларратә коалициа хықәкыс иамоуп зхы изамыхәо ауаа анхаразы, аиҭнаиааиразы ишәарҭам аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Уи аганахьала астолгьежь аҿы ауаажәларратә коалициа ахаҭарнакцәа рахьынтә Анна Подолианка иӡырылгеит русура ахаҭара аазырԥшуа авидеонҵамҭа. Ауаажәлартә коалициа аԥҵан иҳаҩсыз аԥхынразы. Уажәнатә рыгәҭакқәа акык-ҩбак аԥсҭазаара аларҵәара рылшахьеит. Аиҿкааҩцәа гәыӷра рымоуп аԥхьаҟагьы урҭ иҵегьы ирыцлап ҳәа. Иара убасгьы дара иазгәарҭеит, зымахеи зышьахеи еибгам ауаа рыԥсҭазаара арманшәаларазы ирылшо зегь шыҟарҵало ҩаԥхьагьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иалагеит абиометриатә аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы рыҭара. Ҿҳәарас иамазаауеит 10 шықәса. Иара иарбан ҷыдарақәоу иамоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Абиометриатә аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы раԥхьаӡа акәны рхы иадырхәо иалагеит Америка Еиду Аштатқәа рҿы. Урыстәыла акәзар, раԥхьаӡа акәны 2008 шықәса рзы ицәырҵит. Абиометриатә тәылауаҩ шәҟәы аиуразы иаҭаху амаруга ҷыда Аԥсныҟа иааган апрель мза 2017 шықәса рзы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахыбра ахьмаҷыз иахҟьаны, уажәраанӡа арҭ амаругақәа ахьдыргылоз аҭыԥ рымамызт. Иахьа ацҳаражәҳәарҭа ахыбра ҿыц аҿы иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа зегьы абиометриатә аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы аҟаҵаразы. Зыӡбахә ҳамоу атәылауаҩ шәҟәы аҷыдарақәа амоуп, акы, иара 10 шықәса аҿҳәара аҭоуп, ҩба, еиҳа ирласны иҟарҵоит, иара убас аҳәаанырцәтәи авиза заурц зҭаху ԥынкыларада ироулоит. Егьи иаабац атәылауаҩ шәҟәы излеиԥшым иара иагәылоуп абиометриатә информациа зҵәахуа, ауаҩы ихьӡ, ижәла, иаԥхьӡ, даниз арыцхә зҳәо амикросхема ҷыда. Ари аҩыза алшара унаҭоит ауаҩы ибла-гәи инацәаҭыԥқәеи агәҭыхны ари атәылауаҩ шәҟәы иахьагәылоу иабзоураны. В связи с открытием, 18-го, официальным открытием. Иахьа ҳара иҳамоуп ауааԥсыра абиометриатә фотосахьақәа ахьҭырхуа, насгьы аус ахьадыруло аҭыԥ ҷыдақәа ҩба. Анкета араҟа аелектронтә планшетқәа рыла ихадырҭәаауеит. Иҟоуп ари аус иацхраауа аоператорцәа. Аинформациа иаразнак аус адуланы сааҭбжак аҩныҵҟала Москваҟа електронтә цәаҳәақәа рыла идәықәырҵоит. Ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы ахә ахшәаара рылшоит Ажәанба имҩаду ажәбатәи аҭыӡҭыԥ аҿы. Где и происходит и фотографирование, и обработка. Уаанӡатәи атәылауаҩ шәҟәы аҟаҵаразы ақьаадқәа почтала, мамзаргьы акурьер дацҵаны Москваҟа идәықәырҵон. Уаҟа изаурц зҭаху рсиа иахәаԥшны, закәанла изыхәҭоу ҳәа ирыԥхьаӡо алхны аҭак аарышьҭуан. Анаҩс хәышықәса ҿҳәарас измоу атәылауаҩ шәҟәқәа Аԥсны иҟарҵон. Ари зегьы аамҭа гон, иадхалон хымз инарзынаԥшуа. Иахьатәи абиометриатә тәылауаҩ шәҟәы аҟаҵара мызкы иназынаԥшуа иадхалоит, иара ҿҳәарас 10 шықәса амоуп. Отправляем в Москву по электронным каналам. Абиометриатә ҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы аиуразы еизго аинформациа Москва аус адырулоит, насгьы уахьынтә ирмазеины иаҳзаарышьҭуеит. Ари даара ҳус арманшәалоит, аамҭа маҷны иақәҳарӡуеит. Иуадаҩуп мызкы аҩныҵҟала ҩба-хԥа нызқь реиқәыршәара. Тоже направляются в Москву. Аҳаирбаӷәазақәа рҟны атәым ҳәынҭқарра рҳәаақәа рахысраҿы, иара иагәылоу амикросхема акомпиутер ианадукылалак, аинформациа иаразнак иаатуеит. Агәаҭарақәа аамҭа маҷны иргоит. 2018 шықәса рзы хәышықәса ҿҳәарас измоу аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы рзырыԥсахраны иҟоуп 40 нызқьҩык Аԥсны ауааԥсыра. Иалазҵогьы, издызкылогьы рус арманшәалоит, аҭагылазаашьа змоу зегьы абиометриатә тәылауаҩ шәҟәы ахь ииасыр. Иахьа аҿыц тәылауаҩ шәҟәы аиуразы ақьаадқәа алазҵахьоу 170-ҩык роуп. Ашәҟәқәа ралаҵаразы агәран иқәгылаз излаҳарҳәаз ала, дара ирыздыруамызт 10 шықәса ҿҳәарас измоу атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа рыҟаҵара Аԥсны ишалагаз. Уаанӡа аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы змамыз, закәанла ҿыц иҭара залшом, измоу иоурц илшоит аҿыц. Зықәра наӡахьоу рзы иара 5200 мааҭ иаԥсоуп, хышықәса зхыҵхьоу ахәыҷқәа рзы 2600 мааҭ. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль Адац аԥҵоижьҭеи Урыстәыла арегионқәа жәпакы рҟны еиԥш, аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҟынгьы иқәгылахьеит. Мышқәак раԥхьа Адац алахәын Санкт-Петербург имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи афольклортә фестиваль. Уи иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ари афестиваль есышықәса адунеи еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рыҟны имҩаԥысуеит. Сынтәатәи 10-тәи аиубилеитә цон Санкт-Петербург, рыхы иаладырхәт 56 коллектив. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Европа, Аладатәи Америка, Азиа уҳәа рконтинентқәа рыҟнытә ашәаҳәареи акәашареи рансамбльқәа. Афестиваль аԥҟарақәа рыла аконкурс аӡбаҩцәа идырбатәын ҩ-номерк. Аиашаз, 50 иреиҳаны иқәгылаз аколлективқәа зегь рахьтә Адац инанагӡаз ҩ-кәашарак ахәшьара ҳаракы аиуеит. Аконкурс алҵшәақәа рыла 56 коллектив рахьтә 21 неит, ус уҳәар ҟалозар, афиналтә хәҭа агала-концерт ашҟа. Аха уи ҟалаанӡа аԥсуа коллектив ықәгылеит Санкт-Петербург иҟоу аҟазаратә коллеџьи Фрунзетәи араион ахадара акультуратә хани рҟны. Аколлеџь аҟны имҩаԥган иара убас аҟазара акласс. Уи мҩаԥыргон араҟа аус зуа арҵаҩцәа реиԥш Аԥснытәи аколлектив ахаҭарнакцәагьы. Мы просто в восторге от выступления ансамбля народного танца «Адаци». Вообще между нами сложилась очень тёплая, дружественная, такая солнечная обстановка. Это особенно ярко выразилось вот на нашем мастер-классе. Ребята учат друг друга, как надо танцевать. Но пока мы учимся вашим танцам. Фрунзетәи араион ахадара ахыбра аҟны имҩаԥгаз аконцертгьы аԥсуа кәашаҩцәа рықәгылара гәахәара ҳаракыла ирыдыркылеит азал изымкуа еизаз ауааԥсыра. Араҟа аколлектив иннагӡеит анхацәа рыкәашара. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Руслан Дбар напхгара зиҭо ансамбль «Адац» ықәгылон иара убас агала-концерт аҟынгьы. Араҟа иара инанагӡеит аҿар рыкәашара. Жәларбжьаратәи фестиваль «Интерфолк» Урыстәылан иалахәыз аколлективқәа зегь рахьтә аҳамҭақәа анашьан «Адац», акәашаратә коллективқәа зегь рахьтә иара иааннакылеит актәи аҭыԥ, ианашьан ахәаԥшцәа рҳамҭа ҷыда. Ажиури излаԥхьаӡаз ала иахҵан афестиваль «Аеҵәахә» ҳәа ахьӡ аԥаратә ҳамҭа ацҵаны. Иара убас иалкаан жәлар ринструментқәа роркестр аусура, аха зегь реиҳа ихадоу, иара ианашьан «Интерфолк» Болгариа имҩаԥысраны иҟоу адунеи ачемпионат алахәхаразы ааԥхьара 500 евро иаԥсоу асертификат ацны. Ваш коллектив на весь наш оргкомитет, на весь фестиваль «Интерфолк» произвёл неизгладимое впечатление. В наших сердцах вы все победители и обладатели гран-при фестиваля «Интерфолк» в России. От вас исходила сумасшедшая энергетика. Мы видели вашу работу мастеров и профессионалов своего дела. Вы просто молодцы и умницы. Абас қәҿиарала ихыркәшан Гәдоуҭатәи ансамбль «Адац» Нева иӡахгылоу Урыстәыла аҩадатәи аҳҭнықалақь аҟны аҟазаара. Ансамбль иалоу анапхгареи анацәеи абацәеи иҭабуп ҳәа рарҳәоит уахь ацаразы ацхыраара рызҭаз зегьы. Енвер Арџьениа, Гәдиса Арухаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы асааҭ 16 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысраны иҟоуп «Аҟыбаҩ злоу реиҵәаџьаа» ҳәа хьӡыс измоу аконцерт. Уи еиҿнакааит Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара ареспубликатә центр ахадара. Раԥхьаӡа акәын абас еиԥш иҟоу аконцерт еиҿкаауп. Хықәкыс иҳамоугьы абриоуп. Аҿар, ҳауаажәлары идҳарбарц Аԥсны иҳаԥыжәара змоу аҟазаратә жанрқәа. Абра сынтәа 2017 шықәса рзыҳәан имҩаԥаагақәоз афестивальқәа, аконкурс аҿы аԥхьахәқәа згаз адипломатцәа, алауреатцәа алархәны ахәаԥшцәа ргәы ҟаҳҵарц абас агәаҳәара ҳамоуп. Насгьы абраҵәҟьа иазгәасҭар сҭахуп, убарҭ иалахәқәа рызегьы адиплом ҷыдақәа шроуа, жәлар рырҿиара агәаанагарала иреиӷьу коллектив ҳәа абас адипломқәа роуеит, иреиӷьу ашәаҳәаҩ, иреиӷьу ҟаза ҳәа абас аҳамҭақәа роуеит. Аконцерт ари аинтерес аҵалап ҳәа агәаанагара ҳамоуп, убри аҟынтәи иааҳаԥхьоит, аамҭа баша ирцәыӡуам, агәра дҳаргоит, иалагоит асааҭ 16 рзыҳәаны. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, иара убас илеир алшоит ақәабаа-асабаа. Ашьыбжьышьҭахь амш еилгоит, уахынла 4-6, ҽынла 5-7 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.